Blai blai ke hambai maro joto sini media friends rokno tini sung haino hai 12 Ramchandrogat constituency o blai ke chukjaya nukhung no hwnui mano puila hake sung pochim kunjubon BC o sung thangka under 12 Ramchandrogat constituency o no ADC ni klaio aro condolence ni bagui blai nukhung chugya bwskangni salok kayekdin pore bongni condolence rok tongo nogo thwijamani ke borokno sung financially sung chubai mankha blai ke kha tongthokka kai boni pore haino hai sung jolai tisao tini no thasingo no sung taisa thangjauka aro bo haino hai condolence no blai nukhung chugya borokno bo sung je chuktui financially support sung ri phaika tabo haino hai sung Ratanpur BC ni andaro khopjago ward number 3 para hingka boro jamira o jaga bo haino hai sung khnaga kisudin swkang o nukhung bo thwijaka kai sung saimangkha nukhungni poribar rok blai ke chukjaya no tongo kai borokno bo sung je manti chubachu kisa khlailai hinui no sung tini mairum rok kisa chubalai financially kisa chubanani bagi phaikya hambai maro specially tini hai obo hai jorao support khaipaimani bagui sini BC ni chairman sini Takhuk Pranab blai ke dofani bagui samung khlai tongjao tebo hambai maro sini Takhuk Dhananjay bobo blai ke sakthari pochim kunjuboni simi pura right from today beginning ni simi bo sungbai tongui no chubachu khlai tongjao tebo hambai maro sini Takhuk Bonobir obo haike no parani BC ni members rok bo tong sini logi leaders rok tongo norok yango nukhna borok bo elaka no tuiduli tongo borok inform khai no sung tinoro phaimankha tai obo haike no sung I think chuba laina nang haisi ganang to tibra sarok ni bisingo asuk kebo gri jano kintu khoksa khoknei je chukti sung chuba laimani bisingtui kebo ni pojano jodi taisa sung rujulai halka khaimankha obo no sini tongthokmung bubagra bo no sungno furungo bubagra bo nayo obo no obo haike bwskangni salo sungte kaisa tei kaisa no yak manjulai chubalai mangkha kai tibra sarok ni jungjal taisa komi wan hinui ang khakhayo teibo hambai maro lukurok no obo haike no norok bo jani jani elaka o para o nijini jaiti gusti yafano kebo jodi obo hai jungjal klaijak ba chuba jorok nangkha kai sung jotono bwskang ngago klai kisa je sini chuktui ni bisingtui yesi chukbai phano sung chubalai mangkha kai I think tebo tibra sarok aguk naita hambai